Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall 24 saade Kuldne Game, kus iga punkt loeb. Taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit 24. Tere taas, head kuulajad! Kätte on jõudnud 22. september, maailmas möllab korona ning Lätis möllasid eelmisel nädalal rannavõrkpallurid ja torm, aga võrkpall on jätkuvalt võrratu ja Mantamaja mõnuses stuudios on istet võtnud lisaks Karin Aldole taas Rivo Vesik, Rene Teppan ja Andres Toobal. Rõõm näha! Tere, tere! Tere! Rivo, sa tead, et eelmisel nädalal oli tegelikult üks väga, väga tähtis juubel? Ei tea. Ja jälle ei tea? Ei. Eelmisel nädalal sai meil 70 saadet täis. Oho, palju õnne. Aitäh, aitäh sulle ja palju õnne ka sulle. Aitäh. 30 on veel minna. Siis saab läbi, siis on ei. Limit täis või? Ei, siis saab, no, 99, et siin on siis ja. Kuldne Game 100. Ma üritasin Rivale vihjata, et tema osa saab siis võibolla läbi, aga ei, ei ole sul plaanis veel. Eks me vaatame siis, kelle osa millal läbi saab. Aha. No jah, see selgub, kuidas ka muidugi esined, et see eelmises saates me rääkisime sellest või üleelmises saates, millal see oli sellest, et sa peaks ikkagi ühe lauluviga nädal esinema, et eelmine nädal seda ei tulnud, ma saan aru, Lätis sa olid, aga kas sel nädalal on sul mõni selline hea eestimaine lugu juba pähe õpitud? Ma jääks ikkagi selle juurde, et mida vähem ma laulan, seda pikem mul see karjäär siin on. No lepime sellega. Kuna meil see 70 saadet eelmisel nädalal täis, siis ma tegin väikese kokkuvõtte ja saan nüüd teilt küsida, et mis te arvate, mis on olnud riikidest kõige suuremad siis kohad, kus meid kuulatakse. No Eesti on selgelt esimene, läbi ajaloo on meid kuulatud 208,000 korda Eestist, aga mis on järgmised kohad? Alustame Rivo, mis sina arvad, mis võiks olla teine koht? Teine koht on ilmselt, on see võiks olla Soome. Soome on teine koht, sinu sõbrad on paljud Soomes. Kiiskinen kuulub mitu korda saadet. Mitu korda päevas ühte saadet ja terve nädala. Jah, Soome on teisel kohal 11 000 kuulaja, aga nüüd kolmas koht, kas Rene, sina palju näinud mehena oskad pakkuda, kust võib meie saadet kuulata siis veel palju inimesi? 6000 korda läbi aegade on kuulatud. Oi, oi. See üks suur riik. Suur riik. Kus... Andres, võibolla sul tuleb. Suur riik, jah. No ikka, kust meid kuulatakse suur riikidest eelkõige? Ida pool või läänes? No oleb, kust vaadata, aga Eesti poolt vaadates pigem läänes. No siis Prantsusmaa. Prantsusmaa on alles 8. kohal, aga kolmas koht on Ameerika Ühendriigid. Mina olekski pakkunud seda, jah. Ja see on kusjuures kolm ongi välja tulnud, Eesti, Soome ja USA ja neljas koht Austraalia jääb juba USA-le kõvasti alla, seal on 1400 kuulat on olnud meil läbi aegade, aga USA kuidagi üllatavalt palju. Ja linnadest, kui me vaatame, USA on meil Chicago linn, isa oli mul politseimees. Chicagos, jah. Ja, et ma ei tea, kas seal on neid politseimehi on palju või igatahes uskumatud palju, näiteks 12. kohal on meil linnadest Keila 1200 kuulajaga, siis 13. on Chicago 1135 ja Jõgeva on 14.054. Ühesõnaga, Chicago on Jõgeva ja Keila vahel hetkel. Aga siit üks asi, et ma vaatasin Selveris üleelmine aastal mängis see Matthew Galloway. Ja minu mõelest tema oli Chicagost, on ju. Ja nemad tegid nüüd podcasti. Neil on mingi asi seal osas. Yeah. Ma midagi jälgisin, et võibolla siis nad võtsid õppust äkki. Matthew kuulab puhtalt seda eesti keele kõne või seda heli ja selle järgi on hakkanud oma podcasti tegema. Võibolla. Aga täna võrkpalli mängi? Ta käis just topil ja nüüd siis ta teeb äkki mingit sellist recoverit. Aga vaatame teie kodukohad kõle, ma pean ütlema, Pärnu on meil kuulatavuselt kolmas linn 8000, Tallinn on 146,000, põhimõtteliselt kõik, kes kuulavadki Tallinnast, ülejäänud see pudi-padi. Tartu on meil teine 15,000 kuulajaga, Pärnu siis kolmas 8000, Selja külast, Rene, ma vaatasin, ei tule mingit infot meil sisse. Ma ei tea, kas seal üldse keegi, on teil internet seal tehtud juba? No mina enam ka ausutada seda, ma ei ole seal ikka juba aastaid 15 nagu eriti käinud ka enam, et... See peaks minema promotuurile sinna. Kuldne Game promotuur. Seal ma võin küll laulda, seal ma arvan läheb hästi peale see Jorin. Nüüd sa pead rohkem vaatama see Indi ja seal paikuse. Jah, aga mis on nüüd, Andres, vaatan ka sulle, et sa Türilt ei mahu isegi 20 hulka meil Türi kuulajad. Kas kõik need Türi kuulajad on läinud ikkagi linnast juba ära tänaseks võibolla lihtsalt? Et kas linn on alles olla?
ei tea. Ema ikka kuulab, ma arvan. Ema kuulab. No võt ühe kuulega tõesti meil ei mahu siia lihtsalt. Kuule, me peaks nappi tegema järgmine aasta tegema suvetuuri siis nendes, kui propageerima ja populariseerima lihtsalt podcasti. Et räägime minema kõva häälega, ja linna keskmes. Ei, no lepime ikka ilusasti kokku ja teeme siukse happeningi, et okay, räägime kohalikust võrkpallielust ja küsime küsimusi või aga vastame. Mina olen nõus, aga ma tean Rivas järgmine suvi, et kindlasti kuskil üle maailma täial ja siis me teeme kolmekesi seda ja sina kuskil teemalt ütled, et sorry, ma ei saanud tulla. No, asi seegi. Aga üks asi veel, 25. koht jälle üllatav selle Eesti väikelinnade vahel on meil selline Ameerika Ühendriikide linn nagu Mountain View 551 kuulega. Mul on tegelikult müstik, et kas seal tõesti elavad mingid Eesti inimesed, keda on siis nii palju, et nad või nad vajutavad nii palju selle, üks inimene vajutab nii palju selle ühe saate peale, igatahes imelikud numbrid. Ei tea, äkki Mountain View kuulajad kirjutavad meile e-maili, et jaa, kus ja kes just kirjutavad. Kes on kaugemal, ikkagi väga kaugel meie Eestimaast ja kes tõesti regulaarselt kuulab saadet, palun läkitage info@vorpalli24.ee, kus te kuulate, kuidas te kuulate, andke meile natuke infot, väga huvitav oleks järgmises saates. Pane inglise keeles ütle ka, äkki on siis läheb parem. Jaa, mul inglise keel on очень хорошо. If you listen right, please now. Ja Matthew Galloway, please send us messages. Aga huvitav see Mountain View juba see linna nimi ise mõtle. Ja ma vaatasin, mille järgi Mountain Viewle pandi linna nimi, oli see, et seal on mingid Santa Cruzi mäed, mis ise loomustavad seda piirkonda. Ja siis pandigi linna nimeks Mountain View. Mõtle, Pärnule võiks panna siis linna nimeks näiteks kaunid naised. Et ma lähen täna kaunitesse naistesse, kui sa oled Pärnusse. Kui samamoodi võtta nagu Mountain Views võite seda linna nime panekut. Siis võiks igasuguseid huvitavaid nimesid siin välja mõelda linnadele. Aga nüüd ma saan juba jäävad meil saate järele. Need jäävad välja saatest, jah. Aga rumalat juttu on nüüd räägitud küll, aga ma arvan, et me võiksime tulla tänase saate esimese peateema juurde Rannavolle Euroopa meistrivõistlused Jurmalas siis peeti. Enne kui me läheme nende tähtsate mängude juurde, räägime sellest sündmusest endast, kui me Riva sinuga nädalaga tagasi seal Jurmalas telefoni teel ühendust võtsime, ütlesid, et kõik on suhteliselt segane, kontroll oli kõva. Kuidas see EM kokkuvõttes siis välja kujunes? Torm, mängud jäeti ära, viidi sinna kuskil 10 kilometri kaugusele üheks päevaks. Kas kokkuvõttes see EM oli korraldamist väärt ja võib korralduse osas nagu rahule jääda? Korralduse osas võib rahule jääda, aga mina täna ütlen, et see ei olnud seda kõike väärt, et mängijate jaoks oli ta ikkagi päris kõva stress. No, kõik need testid, mis seal tehti, üks kolm korda nädala jooksul testiti nagu mängijaid kõiki koha peal, see lendad sinna koha peale, minul samamoodi. Mina läksin koha peale, meil hakkas trenn, läksin väljakule, tulid korraldajad, küsisid, et oot, millal sa tulid, no, et meil ei ole sinu saabumise infot olemas. Ma siis ma just tulin, oot, et teie kohe kontrolli, mind vinti väljakult otse kontrolli, ma olin nüüd siin tere kõigile, 3 minutit olin siis nagu Venema koonsega üle poole aasta koos. Siin tere kõigile, sõtsin, et näeme järgmine aasta ja viidi kontrolli põhimõtteliselt 5 tundi siis istusin, ootasin oma tulemust. Sa viis tulemuse kohe ära ootama, siin enne ei lastud mina. Jah, ei midagi, jah. Kohe ära ja mängijatele samamoodi tehti neid testest 2-3 korda. Et see mängijate jaoks oli suur stress, ta oli korraldajate jaoks see torm ja kõik need asjad oli tegelikult suur stress. Nad said väga hästi hakkama sellega. Nad said väga-väga hästi hakkama, aga tänases seisus see lihtsalt ei ole pointi. Aga oli kvaliteedi nagu vahem, mõtlen mängupildis ka või oli küll väga kõva kvaliteedi vahe oli mängupildis, et see rannavõrkpall, mida nagu, noh, mida mina olen harjunud nägema, siis seda kindlasti ei olnud, et tehnilist praak oli kõvasti rohkem. Oli näha, et seda kõvade mängude praktikat oli kõigil vähe. Nii et sa oleks siis nagu pigem selle poolt olnud, et oleks lükatud kuhugile kaugemaks? Mina oleks selle aasta üldse ära lõpetanud selle ja öelnudki konkreetselt kõigile, et see aasta ei toimu midagi, vaatame järgmine aasta edasi, sest praegusel hetkel selle EM-iga oli ka täpselt nii, et see, kui öeldi, et ta nüüd toimub, seda öeldi mingi juuli alguses, kõik nagu valmistasid millekski ette, ei valmistanud, kes sai kuskil mängida, see mängis, kes ei saanud, see ei saanud, on, no. Et noh, ma siin niimoodi saladuskatteal võin öelda, et ega ju meil Venele koondis tegi ka mitte ametlikult tegi trenni, et nad läksid kõik oma rahade eest puhkama ja siis samas tegid trenni, et tegelikult laagrit korraldada ei tohti nuud. Ja siis nad leppisid oma vahel lihtsalt kokku, et lähme sinna Napasse ja teeme seal lihtsalt trenni. Aga kuidas see oleks nagu mõjutanud, et kui nüüd ei oleks toimunud ikkagi neid palju noh, suure tõenäosusega mingid inimesed oleksid võib-olla järgmiseks aastaks ka loobunud sellepärast, et ei tule nagu riiklike rahasid juurde, kuna ei toimunud, noh, vaata siin Eesti süsteem on ka see, et teatud hulgal, noh, ma ei tea, kas mingid EOK rahasid tuleb tänu sellele või oleks need ära jäänud või
Mina, ma olen aru saanud, et enamus riike ikkagi on tänases seisus lükanud kõik need rahad ka aasta võrra edasi. Külmutanud kõdagi. Jah, et ma ei oska kõikide teiste eest rääkida. Ma tean, et venelastel ei oleks nagu suurt midagi muutunud. Lätlastel ei oleks suurt midagi muutunud, noh, norrakatel ka mitte ja noh, mina arvan, et ei oleks seal suurt midagi muutunud, et ja sellisel juhul nagu jah, et kas see oleks pointi olnud, et ma just mõtlengi, et võibolla osade jaoks oli see nagu siuke ellujäämis võistlus, et kus näidab ta teha mingi tulemus ära. Võibolla osade jaoks tõesti oli, aga päeva lõpuks jõudsid ikkagi sinna, kus võibolla see kriitiline ellujäämis piir hakkab, jõudsid täpselt samad võistkonnad, kes kogu aeg on, et need, kelle jaoks tegelikult see ei ole nagu nii tähtis. Ja ikkagi see ka, et neli võistkonda võeti maha puhtalt nende korona pärast ja üks austerlane on siia maani Riia hotellis. Ma nägin või ma rääkisin nende meie vene tüüpidega siis, kes olid nädal aega hotelli toas nagu eraldi tubades nädal aega. Nad nägid, noh, nad olid nii asvormis, et nad oleks medali võtnud seal teemilt kindlasti. Ja kui nad läksid siis selle lennuki peale tagasi venelastega koos, siis see teise treeneriga ma natuke suhtlesin, ta ütles, et need mehed olid nagu psühholoogiliselt täiesti löödud. Et nendele ei saa täna öeldagi mitte mingit, et kuuled, et hakkame nüüd kahe nädala pärast treeni tegema, nad lihtsalt saadavad kuu peale su. Et nad olid täiesti endast väljas. Nad ei teadnud, et neil tund positiivne test on, Venemaal oli negatiivne, kaks päeva hiljem on Lätis positiivne. Ja ma usun, et see austerlane, kes seal siiamaani on karantiinis on, Tsehid, kes olid nädal aega seal, kes said kuidagi mingi imega minema, sest keegi sõber tuli umbes Tsehist autoga järgi neile ja viis nad minema sealt. Ja Ukraina mehed, kellele tuldi ka bussiga järgi Ukrainast, et noh, seal ei ole point. Ja siis lõpuks oli turniiril oli neli Läti paari, kes lihtsalt seisid väljaku peal põhimõtteliselt, noh, täielikud amatöörid. Võeti need, kes saadi põhimõtteliselt. Venelised, meil üks vene võistkond tuli kaasa, sest oli teada, et midagi juhtub. Ja sama hästi oleks võinud Timo ja Tiima näiteks tulla aina. Aga jah, mina sellel turniiril väga suurt mõtet ei näinud. Aga need sinu Venema koondised, kes siis lõpuks EM-il osaleda ei saanud, mida nad siis tegid selle nädala seal hotellitas? Nad ei tohtinud ju alla vist sööma ka minna? Mitte midagi. Neil toodi söök ukse taha kõik ja ma ei tea, mis nad tegid. Ja olid eraldi tubades üksinda terve selle nädala aega? Terve nädala aega üksinda. Vaatasid Läti uudiseid. Ma ei tea. Aga kas te ütleme koondise treeneritele kuidagi proovisite neid psühholoogiliselt nagu hoida vee peal või lasite neil olla oma ette või kuidas see... Me ikka suhtlesime nendega igapäevaselt natukene, aga seal ei olnud pointin. Mida päev edasi läks, mida rohkem nad nägid neid tulemusi, seda rohkem nad said aru, et see oli nagu üks nende võimalusi võtta medal. Ja seda rohkem nad nagu ära vajusid, et seal võisid neid rõõmustada või rääkida ükskõik mida, aga see väga ei aidanud, ma arvan. Mõtlen nimet ka ära, et Konstantin Semenov ja Ilja Ležukov olid need mehed, eks ole? Jah, täpselt. Ja Konstantinil oli positiivne test ja Iljal ei olnud, et aga kuna oli meeskonna kaaslane, siis pandi ka kinni ja kaks testi tehti koha peal veel peale seda, üks oli positiivne ja viimane oli juba negatiivne, et ei tea. Aga tuleme siis turniiri tähtsamate mängude juurde enne veel, kui me Kustist ja Mardist rääkima hakkame. Oleg Stojanovski, Vetsisev, Krasilnikov, sinu hoolealused siis võtsid hõbeda. Venemaale kokku kolm medalit, meestest siis hõbe ja pronks, naistest pronks juurde, aga... Meestest ei olnud hõbe ja pronks, meest oli end hõbe. Jah. Itaalased võtsid pronksi just, jah. Just, õige. Oleks pidanud olema hõbe ja pronks, jah. Aga ühesõnaga minu küsimus, kui sa siia täna stuudiosse sisse astud, siis oli näost näha, et ütleme see, et võitsite meestega sinu siis peamist hoolealustega hõbeda ja kaotsite finaalis norralastele Kristjan Surumile ja Anders Morlile, et see on ikkagi suur pettumus. Jah, see kaotus iseennest ei ole suur pettumus. Mäng oli väga halb, et see mäng oli pettumus, jah. Ja ütleb päris ausalt, siis minu jaoks oli nagu suurem ja raskem moment oli see kolmanda koha kaotamine, et seal meil oli reaalne, väga reaalne võimalus võita, aga kuna kuidagi emotsionaalselt ei suutnud mehed ennast hoida nagu seal, kus nad olid esimene game, siis läks käest ära, et finaali on nagu raske kommenteerida, et seal kõik oli ju tegelikult tehtud põhimõtteliselt, aga esimese game lõpus, kui meil 9-5 ees algul Norraga tulid järgi, siis esimese game lõpus oli veel 19-18 oli mees ja kaitsepall, mida lüüa huvitavad, suksed
väga naljakad otsused olid sealt selle Krasilnikovi poolt, et üritasime nagu natuke peale mängu rääkida ka sellest, aga egas ei tulnud nagu mingisugused vastuseid sealt ja eks me töötame selle nädala jooksul kogu selle finaali uuesti läbi, vaatame, mis seal juhtus ja kuidas juhtus ja räägime meestega ka ja noh, ütleme nii, et kui siin inimeste jaoks ja hästi palju soovitakse õnne ja toigu tore ja nii hea tulemus ja kõik asjad, siis meie emotsioon oli selline, et kui mängsin läbi, siis ma läksin suurusen poistel kätt ja ütlesin, et ma lähen minema. Ja läksin ära lihtsalt sealt staadionilt, isegi autasustamisele jäänud, pärast rääkisin nendega palusin vabandust, ütlesin, et noh, et lihtsalt ei olnud nagu mitte mingit sellist emotsiooni, et jääda sinna. Ja siis nad ütlesid selle peale, et kui päris aus olla, siis me oleks ka ära läinud, kui me oleks saanud. Et kõigi jaoks jäi natuke selline mõru maitse suhu, aga see on selles suhtes hea, et see jälle motiveerib kõvemini edasi töötama. No, räägi sellest Norra paarist, Molso Rummist. Vaatasime, mis nad tegid siis paarnevat enne seda EM-i selles showmängus seal Norramaal. Kaotsid lätlastele väga kindlalt, paistis, et üks mees pole üldse eriti vormis ja teinegi ei tundunud midagi erilist, aga siis tuleb jälle suur võistlus ja kolmas EM siis järjest noored mehed võidavad kuldmedali. Kuidas see võimalik? Aga nad ei olnud väga hea vormis. Nad ei olnud siin ka väga hea vormis. Ma arvan, et nemad mängisid oma mängust finaalis välja võibolla 70% meie 50. Et mitte keegi ei olnud selles vormis, nagu nad peaksid olema või oleks suutelised olema. Et sama mäng, nad ju mängisid alagruppi esikoha eest, mängisid Samoilovsi ja Smedinsi vastu. Ja noh, showmäng on üks asi, teine asi, seal Norras oli väga tuuline, neil on nagu väga tuulega meeldi mängida. Ja seal tuulevaikses oli 21, 12 ja 23, nagu tulemus oli nii vastupidine, et aga nad ei olnud absoluutselt mitte tippformis. Räägime Kustist ja Mardist ka, meie siis ainus paar, kes tänavusel Euroopa meistrivõistlustel siis osales. Kaotati esimene mäng lätlastele 0-2 meestele, kellest just siin hetk tagasi juttu oli ja siis teine otsustav mäng alagrupis siis pääsu eest 24 paremas ehkka austarlastel Aleksandr Huberil ja Kristof Dresslerile 1-2. Väga valus oli seda kohtumist jälgida, esimene game meile kahe punktiga, teise kaotsime kindlalt 14-21 ja kolmandas oli vist kolm matchpalli, aga neid me ära ei kasutanud ja lõpuks siis 17-19 kaotusega kolmandas skeemis sai turniir meie jaoks läbi. Olgu nii palju öelda, et Huber ja Dressler ju tegelikult pääsesid edasi veel ka 16 hulka ja seal vist kaotasid Stojanovskile ja Krasilnikovile, kui ma õigesti mäletan. Jah, nad üks kõige suuremaid turniiri üllatusi oligi see, et nad suutsid Brouwer Musenit võita, kes on olümpiaõbe ja maailmameistrid ja ma ei tea, kas nad Euroopa on kunagi võitnud vist on. Et. Aga jälle, noh, hollandlased ei olnud kõige paremas vormis. Nikita Taras võitsid neid ennem just 2-1. Huber Seidel või Huber Dressler. Noh, sa tahad teada, mis on Mardi ja Kustiga mängus juhtus või mis ma küsimus? Tahaks pigem Mardi ja Kusti kohta, jah. Taktika puudumatus oli selle asja nimi minu jaoks ja teine asja oli, et otsustavate punktide mängimisel Marte Kustil pehmed. Nad jäidki pehmeks lihtsalt. Mina arvan, et 205 mees hea tõstega ei peaks koksama matspalle, et ta peaks ikkagi lööma. Täpselt sama asja oli Krasilnikovi finaalis, et tema ei peaks nagu neid palle koksama, et sealt peaks võtma riski ja lööma. Teine asja oli, mis mina vaatasin, oli taktika, oli minu jaoks väga huvitav ja väga selline segane, et ei saanudki päris täpselt aru, kelle peale servida ja kust servida ja miks sinna servida ja kuidas nagu kellegi vastu mängida. Et küll, ma toon nüüd võib-olla väga ekstreemse näite, eks ju, siis meie taktika nende Huberi ja Dressleri vastu Olegil oli see, et me servime Huberi peale, kes on 1,78 pikk. Ja servime ta joone äärte, et ta peaks antenni juures ründama ja that's it. Oleg on oma 208-ga seal vastas. Krasilnikov katab diagonaali ära ja noh, tahes tahtma, ta ei suuda lüüa 100% palle maha. Ta ei suuda ka 60% palle maha lüüa. Ja meil tekivad võimalused ja nii oligi. Et esimene game läks, tuli üsna lihtsalt, teises gameis oli, nad hakkasid kõvemini servima, siis oli natuke raskusi, aga see taktika nagu töötas 100%.
et Mardi Kusti mängus oli näha seda, et hästi palju oli situatsioone, kus üks serv serviti piiri äärde, siis serviti keskele, siis serviti teise mehe peale keskele, teise mehe jälle piiri äärde, siis kuskile, et seda enda jaoks nagu vastase liigutamist, mis tegelikult enda kaitse ja blokki rütmi lööb ka sassi, oli minu jaoks liiga palju. Et nende, selliste võistkondade vastu üldiselt töötab ikkagi suuke konkreetne ja stabiilne taktika. Kusti ütles, et ta emotsionaalselt ka ei olnud seal, kus ta peaks olema nende mängude ajal. See oli, nagu mul tundus, et intervjuudest kõige rohkem paistis läbi, et esimese mängu järel ta veel paar sõna rääkis, aga pärast teist mängude seal võrkpalliliidule enam seda intervjuud anda ei tahnudki. Tundub, et mehed ka iseendiga võitlesid seal. Aga ma ei ole nendega suhelnud, et minu küsimus oleks pigem see, et mis see emotsionaalne tase peab olema või kus sa seda emotsionaalset taset nagu leida või otsida tahad, et selle esimese mängu, kui ma olen nõus, esimese mängu mängisid väga hästi kui suures, teises mängus seal ei oleks midagi emotsionaalselt isegi vaja olnud. Võib-olla üks asi, mida võiks olla rohkem Kustil ja Mardil on sellist nagu killer instinkti või? Tähele pand, et nad hästi mängivad hästi positiivsed võrkpallid, käivad ja naeratavad kogu aeg väljakul, aga mingi hetk peab keegi saama kellegi peale kuskil kurjaks ka, et muidu seda emotsiooni ei tulegi, kui sa käid ja naeratad. Tegelikult Kusti seal sai ikka päris palju pahaseks, teises mängus vist rohkem küll, aga jah, ma olen nõus, et nende mängustiil või olemus ei ole selline, et meeletult keegi väga pahane oleks. Jah, aga näha oli, et Kusti nagu ise enda peal oli võibolla. Pahane võibolla on halb sõna, aga sellist nagu enda põlemist, üles kütmist ja põlemist võiks olla nagu natuke rohkem. See on jälle nii individuaalne, et see osadel inimestel on, osadel ei ole. Me kaotsime täpselt sama, meie üks põhjus, et kolmanda mängu ja neljanda koha mängu kaotamise finaali kaotsime täpselt sama. Et tüübid ei suutnud nagu ennast üles tõmmata selle mängu jaoks. Kus see tuli, miks see tuli, ei tea. Räägime naisteturniirist ka. Kuld siis Sveitsi paarel Joana Heidrich ja Anouk Verge-Depree või kuidas iganes see hääldus võiks olla, kes siis said 2-1 jagu Saksamaa paarist Kim Behrens ja Kilja Tilman. Kas nüüd sina jõudsid naisteturniiri ka vaadata ja ütleme, kas see, et sa oled Venema koondise juures ja neid mehisel treenid, tähendab, et sa kui ütleme pronksi naisi, kes siis venelased olid, tead paremini ja tunned paremini? Natuke jõudsime eelgid jah, aga mitte eriti ja eks me need Venem naismängijaid teame ikka, et me oleme enamus aastal oleme koos laagris, aga naiste turniiril üllatus pigem oli see, et Tšehhid jäid neljandaks ja teine Sveitsi paar langes välja veerand finaalis, et tegelikult need kaks Sveitsi paari ja loomulikult Ludvig ja siis mis ta Kosuh. Nüüd ja nemad kaotasid, oli ka. Aga nad kaotasidki ülisematele võitjatele veerand finaalis. Ja selle mänguga oli ka seal huvitav situatsioon, kuidas Ludvig tahtis saada medical timeouti kolmandas keimis ja kohtunik lihtsalt ei annud talle. Ja ei annudki, ütlesid, et ei saa ja kõik, et sul oli midagi viga. Ja siis nad võtsid maha ennast kolmandas keimis, sest Ludvikil oligi mingi selja probleem. Aga miks ei antud siis ei seda? Tea, keegi ei tea, mitte keegi ei põhjendanud. Mingi protesti Ludvik siis oli, ei antud? Ei, ma ei tea, mis nad tegid. Ludvik oli täiesti endast väljas ja nuttis ja käis ja sõimas seal kõiki peale mängu. Noh, üldse ütleme nii, et kohtunike tase oli ka üsna niru sellel turniiril. No, ukurumit ei võetud millega pärast see kord. Ukurumit ei võetud, jah. Langeb hakkas. Aga vaadates seal, mis vigu kohtunikud tegid, siis noh, päris siuke, oli tunda, et ka neil oli nagu mängupraktikat vähe. Et. Aga me räägime, et venelastele ei läinud turniir nii hästi, nagu te lootsite. Me räägime, et Kusti ja Mart ei saanud alagrupist edasi, aga korraldajad lätlased ükski paar ei pääsenud veerand finaali. Et naistest jäid Ukraudina ja Kravtšenoka 80 finaali pidama, meestest Plavin Stotš ja Samoilu Šmedins täpselt samamoodi 80 finaalis langesid välja, et kindlasti lätlased korraldajatena ootasid olulist enamat. Jah, ma rääksin lätlastega ka ja ootasidki oluliselt enamat. Minu jaoks on seal üsna lihtsad põhjused, et Kraudina vahetas treenerit nüüd siin suve alguses ja nende mäng, see treener, kellega nüüd on, nad tahab mängida natuke teist mängu, nad ei oska veel seda mängida. See on üsna lihtne põhjus samamoodi Samoilovsiga, et kõik see trikitamine ja asi nende jaoks on see praegu veel liiga raske, sest Janis Medins on üsna isepäine mängija ja ta lihtsalt ei taha võtta omaks seda stiili praegu. Ma rääksin nende selle uue treeneriga Marko Sulustriga päris pikalt peale turniiri. Ja Plavin Stotš oli kõige suurem üllatus minu jaoks, et nendel nagu nii läks.
aga nad vist kaotasid seal Nikolaile Lupole vist äkki enne. Et see oli minu jaoks kõige suurem üllatus. Lühike küsimus sulle lõppu selle esimese teema juures. Mis nüüd ootab ees venelasi hoolealuseid? Arvestas seda, et hooaeg on olnud täiesti teistsugune kui muidu, see oli esimene ja ainus selline tõisem turniir tänavusel hooajal. Kas nüüd ootab mehi ees puhkus nagu tavaliselt pärast hooaja lõppu või läheb kohe siit treenidega edasi? Puhkus jah, novembri alguseni on meestel puhkus ja siis läheb treenidega edasi, et võtsime Venema koondisega kokku ka selle hooaja ja tegelikult oli hooaeg väga positiivne, et üks võistkond mängis selle hooajal 6 mängu ja võitis nendest 4. Teine võistkond mängis selle hooajal 11 mängu ja võitis nendest 8, nii et väga positiivne hooaeg. Selge, aga meie läheme siit järgmise teema juurde. Väikene vahepala ja tuleme siis sellise teema juurde, et Liis Kullerkannul Eesti rahvusnaiskonna temporündajal lõi Prantsusmaal Le Canni treeningul peatreener meilegi tuttav mees koondisest, siis Lorenzo Michelli, õnnetul sedasi palliga pihta, et Liisil läks väikeses sõrmes vasakul käel, sõrme kapsel lausa katki, luu jäi õnneks terveks, nii et karikavõistlust Final Fouril sai Liis ilusesti möödunud nädalavahetusel mängida ja Le Canné naiskond võitis seal hõbemedali, aga ma nüüd küsin mehed teie käest, et palju seda on ikkagi ette tulnud, et blokis, olgu siis trennis või mängus, lüüaksegi see sõrm mingil moel siis katki, kas see on selline iga hooaja asi võrkpalluritele? Rene, alustame sinust äkki või? No alustame minust, see on tavaline, ma arvan mingis mõttes võrkpalli mängu osa selles suhtes, et eks ikka lüüakse, keegi meelega seda ei tee, aga lihtsalt noh, olukorrad on erinevad võrkpallis, sükkast üks ühel olukorda põhimõtteliselt ei tekigi võibolla üldse kogu elu jooksul, et tegelikult et jah, ütleme see sõrme löömisi enamasti tempode puhul võibolla siis, et nemad seal möllavad ja tihti peale jäävad hiljaks ja ei ole päris korrektselt seal, et see pöidla löömine on sükka täiesti tavapärane asi, aga noh, ütleme mis seal ikka, teib peale ja läheb elu edasi, et eks ta on sükka ebamugav teema. Enamasti midagi katki seal see nagu ei lööda, aga lihtsalt ütleme, jah, teip on seal ümber ja eks ta tihti peal on ka näiteks löögikäsi, et siis noh, keegi sellepärast nüüd ütleme, trenne vahele jätma ei hakka, et on, võib kesta kuni 2 kuud võibolla, et ta saab seal ikka jälle pihta ja samamoodi löögimomentil sa ise põrutad teda ja noh, pigem sükka jah, ebamugav teema. Andres, sidemängijal? Ei, sidemängijatel võibolla nii palju ei ole, noh, tegelikult eks sidemängijad peavad kõige rohkem nagu hoidma ka seda, et aga ja tervitaks Ergo Satakovi sellega, et ma tean, et mitu korda minu mõelest Valdo Järvekülg on tal trennis seal puki pealt löönud ühekorvist lõi päris väikse näpu nagu liigasest välja ka, aga ja kus juures tavaliselt need ei tule üldse nagu kõvadest löökidest. Ja kus juures Liisil täpselt sama, et see oli selline pehme pall, mida oli treener natukene valesti tabanud ja kuidagi oli lennanud sinna. See on tavaliselt jah, et see sellised pehmete pallidega, noh, kas ise kukkumise pealt näpud lähevad natukene lõdvemaks või selliseks, et seda pinget ei hoia sees, et tavaliselt kui ikka tugev löök tuleb, siis noh, võibolla pöidlad on need kohad, mis tempomeestel tavaliselt käivad ja neid ongi, et noh, nagu Rengs ütleski, et see on selline paar kuud on ta päris nagu tõsiselt nagu valus, aga see, noh, see ei saa sinna midagi teha. Ja mängid edasi, teibid kinni ja aga tavaliselt see kestabki nagu OE lõpuni see selline kuklas selline väike, et kui mingi plõks sinna pihte läheb jälle, siis eks ta paar nädalat on jälle valusam, et jah. Aga see on täiesti selline tavaline asi, et kui te täna mõnete sõrmad laua peal, on teil sõrmad ilusti sirge, et saate kõiki sõrmi üles alla liigutada või on mõned sõrmad ikkagi mingitest kordadest jäänud nii, et eluks ajaks vist jäävad kõveraks või valusaks? Ma ei tea, mul üks on vist natukene siin, aga teised on enam vähem. Mul on väga hästi selles mõttes. Mul on jah pöial samamoodi löödud paar korda, aga ei midagi enam. Ja Rivo, kuidas rannas on üldse? Ikka on. Ikka on? Jah. Minul on löödud ikka ka puruks, mängu ajal on näpuluu puruks löödud ja üks huvitavamaid näpumurdmisi, mis mina oma elus olen näinud, oli Audentese esimese tempo ründa ja noor uljas mees Konstantin Tsernilovski, kes suutis trenni soojenduse ajal rünnakuga murda ära oma näpuluu. Kas ta oli pallist mööda? Ta läks ründama esimest tempo palli ja lõi kuidagi niimoodi, et noh, ma siin praegu saan teile näidata, et tal üks näpp ei sedasi.
ma ei tea, kõveraks see keskmine näpp niimoodi, et jäi nagu siis peopesa poole ja see keskmine näpp kõveraks, ta suutis lüüa vasta palli niimoodi, et ta läks näpuluga hetki soojendusel. Aga minul eelmine aasta, mäletad Karl, kui me saadet tegime, oli näpp oli. Lahases. Mm-hmm. Palli põrge liiva pealt hakkasin püüdma palli, pall põrkas vasta näpu otsa ja mis iganes painutaja liiges siin on näpu otsas, läks puruks ja oligi lõdva. Mitu trenni see treenerina seetõttu vahele pidi teatma? Et ühtegi. Teipiga peale ja läks edasi. Kõige parem on see, et Nõmmistu ajakorral ei mängis tempo ründaja kohta ja sellise legendaarse mehe nagu Vilmanis, osolneki seal siis, üppas talle blokki vastu ja mina veel tõssin, vaatasin, et jube suur blokk tuleb sinna vastu, viskasin nelja ära ja Nõmmistu tegi selle löögi liigutuse, aga käsi läks natukene järgi ja ta lõi siia nagu kahe sõrme vahele siia ja ta lõigi siit reaalselt nagu siis mingi 2-3 sentimeetrit siit niimoodi, näppude vahelt niimoodi puruks. Käe labas nagu jah. Jah, et see läks kohe mees kukus pikali ja kohe kiirabisse, et seal oli ka, aga nüüd asja juhtub, et aga ta oli ka mõnus paari kuu pärast, et ta lõpuks juba tagasi, kaks näppu oli kõvasti kinni teibitud ja. Ma olen kuulnud, et ma ei tea, kas need on nüüd tõsilugu või mingid legendid, et kõvemates liigades on löödud ka nii, et kui mängijad teibivad näpud ära, siis väidetavalt Venema liigas olla löödud väikse näpu ots minema pealt. Issand jumal küll. Ja ta oli teibitud nagu ära siitmaalt ja siitmaalt on ju nagu te näete ja siis see osa löödi nagu lihtsalt palliga pealt minema. Riva, sa pead, kui siks jukke, et meil on paljud inimesed, need siuke õhtu söömaaeg pere keskel panevad kõlarid silusti väike muusika ja meie saade sööma. Ja siis praegu sa paned sellisel, sa pead hoiatama ette meie kuulajad, et see ei ole nüüd see, et uvaga. Jeesus. Aga sa arvad, see on tõsi või? Selles suhtes ta võib olla küll, jah, et need laksud on ikkagi nii tugevad ja kui sul ongi üks osa nagu kinni teibitud ja teine ei ole nii kõvasti, siis ta võib juhtuda küll, jah. Aga neid, et on see näpu vahesed katki, need on jutte on ennegi olnud. Et. Mm-hmm. Samas Tallinnas oli rannavoole turniir Havenis. Leedukal Karel Kais esimest mängus oli näpu liigesest välja, tõmbasin tal näpu liigesest tagasi ja panid teibi peale, mängis lõpuni turniiri, tuli kolmandaks äkki lõpuks. Sellepärast sind kiidet, et hea turniir oli korraldus, et sa ikkagi hoidsid mehed nagu vormis. Ja. Doktor Vesik oli kohal. Aga ma annan nüüd teile võimaluse minu kohta midagi halvasti öelda, sest mul ei ole, öeldakse, et kõigil võrkpalluritel on elus ikkagi mõned korrad. Sa ei ole võrkpallur. No, tuli juba ära. Siin see teema on lõpetatud. Mul ei ole läinud kordagi see sõrm. Et ei olegi võrkpalli, siit tulebki see vastus juba. Tead, Rene ütles väga õigesti ennem ja väga hästi, et tegelikult ma arvan, et need kordused, millal sina blokki hüppad, esiteks, me võtame kõik kordused, millal sina hüppad blokki ja kui me võtame nendest arvudest sellest kümnest, võtame maha, ütleme seitse, kus tõstetakse teisele poole ja siis nendest seitsmest on kolm ja pärgi ja kui sa sealt kolmest saad kahele näpud vahele, siis oleks ikka väga all protsent, kui sul ükskord löödaks näpud välja. Ja see on pool nalja kõelda, aga tegelikult on see tõsi, et sa ei saa nii palju neid kordused, nagu Liisil on ju löödi ka puki pealt, et kui sul on ikkagi selline kaitsemängu ja blokki trenn, siis sul tuleb 100 laksu puki pealt. Aga mina olen ise mõelnud nagu niipidi selle enda jaoks nagu positiivseks, et võibolla ongi, et kõik tõsted lähevad alati teisele poole vaadatakse seal, kus mind ei ole, et kui ütlen, mina olen kahe peal näiteks blokis, et siis tõste läheb vastastele ka sinna teisele poole, alati. Jah, võimalik. Jah. Peasid siis ise positiivne oled. Aga mitte korona positiivne. Aga tegelikult on vist põhjus, miks need näpud lähevad tihti ka see, et sa paned näpud ülevõrgu. Et kui sa jätad passiivselt, et siis läheb nagu vähem. Kas see võib olla, et siis kui sa paned ülevõrgu, siis lüüakse näpu otsa viita? Siis kui sa ülevõrgu ei pane, siis pole mõtet hüpata. Aga tegelikult, kui nüüd teiega, kes te olete pikalt mänginud rääkida, siis... Ma võin ära minna, sa? Minu arust, nagu, ära veel mine. Minu arust nagu konkreetselt nagu näpu otsa nagu ei löödagi on ju. Et ikka lüüakse nagu siia pidi või siia pidi kuskile lähevad. Need. Otsa löödki tavaliselt siis, kui sa oled nagu, ka siis löök ei ole nii tugev. Ja. Et see tuleb kuskiga koks löök, kus sa hakkad maanduma ja siis sellisel hetkel keerad neid näppe või oled. Et see hetk, kui ikka tugev löök tuleb, siis nagu näpu otsa kui sellise, siis peab ikka keegi väga kõrgelt lööma ja mingi väga imeliku nurga alt. Et... Või siis peavad olema käed nagu väga imeliku nurga alt. Just. Väga valesti. Aga minu küsimus veel, kui me vaatame mängu ajal, osadel mängijatel on kõik sõrmed peaaegu ära teibitud. Kas see on nagu ennetav asi või see siis tähendab seda, et kõik näpud on mingil hetkel saanud nii kõvasti pihta? Rene teibib paremat kätte hästi palju ennu. Teibisin küll, jah. Nüüd enam mitte. Enam hetkel. Aga mis see põhjus oli?
kas rünnaku jaoks või bloki jaoks? Täitsa kunagi mingil perioodil oli ta selle tõttu, et oligi mingi sõrm ära löödud ja siis no, hoidsid ja siis, siis ta kuidagi jäi. No, sa harjusid ära, sul oli mugav ja no. Nüüd oli pool aastat vahel, nüüd pidi nagu nii nullist hakkama, alustasime täitsa nullist. Et aga tegelikult see, ma olen näinud ka vendi, kes kui teatakse ette, et sul on blokki trend, siis tõmmataksegi kämblat teibiga kinni ja nii minnaksegi peale. Nii et see võib olla ennetav kõikigi? Mingis mõttes, jah. Need põhjused on erinevaid. No ma ütlen näiteks Ivan Saitsev, siuke mees mängib täna Venemaal. Itaalia koondise diagonaalründaja, et sellele mehele võrgu alt kätte anda on päris huvitav kogemus, et tal on kõik neli nagu sõrme, rünnaku käe sõrmed on siuksed, et noh, sa annad kätse jõua tal seda kokku vajutades, sõrmed on nagu noh, niimoodi kinni teibitud lihtsalt. Ja, peri liigu, noh, korral, näed. Kinnas käes, jah. Kinnas, jah, täpselt. Aga hästi, väike vahepala on läbi võetud ja läheme järgmise teema juurde. Nii, Rivo, me hakkame kohe rääkima tegelikult meie klubi hooajast, mis siis sel nädalavahetusel algab ja viimasest kontrollturnirist, mis Tartus toimus, aga nii nagu ikka jäävad parimad jutud tihti sinna, kus vahe kõlliaeg on tavakuulaja jaoks. Ütle, sinu kõige ekstreemsem vigastus tegelikult ei leidnud aset üldse mitte palliplatsil, vaid? Jah, tusseruumis oli juhus, kus tulin trennist ära ja väsinud ja hakkasin tusse alla minema ja püksi jalast ära võtma, unustasin teha püksi nööri lahti. Lükkasin pöidlad püksi värli vahele ja pöidla tagur pidi niimoodi, et poolteist kuud olin põhimõtteliselt audis. Kas sul treener tolle hetkel oli või sa ei pidanud kellelegi selgitama oma Oli. See oli Audentese võistkonnas, ma ei mäleta, kes meil treener oli. Noh, eks nad said aru, mis neil muud üle jäi. Selge. Aga nüüd siis tuleme tõesti jälle tänase päeva juurde. Aktuaalne teema, Tartus toimus turniir, mille siis võitis Tartu Bigbank, kes finaalis alistas meie mehed siin stuudios, ehk siis Tallinna Selveri 3-0. Geimid, kus juures numbriselt väga kindlalt 25-21, 25-21, 25-19. Selleni me jõuame, et võibolla ikkagi need tulemused kontrollmängudes jätkult kõige tähtsamad ei ole ja seal mängitati väga erinevaid mehi ka finaalis. Aga Tartust on meil heade mõtetega kaasa tulnud siia saatesse Tartu meeskonna peatreener Alar Rikberg, tervitsed sulle. Tere ka teile. Kuidas siis tunne Tartus on pärast sellist suurt turniiri võitu? Kas ma olen siin eelmine nädal küüsin, kui Selver võitis kodus turniiri, et kas tähistamine läks väga pikaks? Kui pikalt teie tähistasite seda esikohta? Esikohta me ei tähistanud. Küll aga tuleb tunnistada, et meil juba enne turniiri oli väike mängijatega koos istumine planeeritud laupäevaõhtuks. Aha. Nii et pikale ta ei läinud. Antud olukorras meil mängijatel ei ole lubatud väljast käia, klubilisest tegevusest osa võtta. Küll aga oli meil mõnus istumine oma toetaja trenkildi juures. Ja nii lihtne sellegi? Täpselt nii. Aga see on nüüd kindlasti turniiri võidu tähistamine, sellepärast, et see oli planeeritud väike istumine sõltumata sellest, mis see tulemus oleks olnud. Mis sul nüüd on öelda Reneele ja Andresele, kes ikkagi finaalis 0-3 alle jäid Tartule? Kas on mingid sellised sõnumid ka kaugelt maalt saata siin teele? No tegelikult on Rene seda kommenteerinud juba, Andres juba lavalikuses, aga mitte, aga tegemist on ikkagi selliste sõprus- ja katsetamismängudega. Iga nagu midagi olulist ei näita selle poole pealt, et kes on tugevam, kes nõrgem on. Meile kindlasti oli see võit päälik, sellepärast, et nädal varem noh, ikkagi üsna selgelt 3-1 võitis Selver finaalis meid ja nüüd 3-0 meile, samas ega need numbrid seal taga midagi ei näita, sellepärast üks game, me läsime 19-11 eduseisus Selveri järele, siis oli Bigbank 20-21 taga, kui mu mälu ei peta, võitsime lihtsalt 5 punkti järjest, et jube talt üles alla ta mäng kõigil kõigub, aga võibolla ta näitas seda, et ega see Selver meist nii palju üle ei olegi, nendega kannatab mängida küll. Ütle, kui me vaatasime koondise suve, siis siin Andres ja Rene tegid suured silmad selle lause peale, mis sa Alar viimasena ütlesid, aga kui me vaatasime koondise suve, siis Albert Urt Tartu meeskonnast väga hästi esines ja kerkis esile võibolla kõige rohkem noortest meestest. Nüüd vaatame, Märt Tammearu mängib Tartu eest hästi, kas siit võib välja lugeda seda, et ütleme hooajale vastu minnes ongi Märt nagu väga heas seisus? Või ka Stefan Kaipalt, kui nüüd sellest samast positsioonist rääkida, nurgamehed, ei ole ka kehvas seisus. Lihtsalt minu eesmärk oli kõikidele meestele sõplusmängudes mänguaega anda, nii võrdselt või mitte võrdselt, kui see õnnestus.
kuna meil oli seal ka lihtsamaid vastaseid Maaülikooli esiliigast poolfinaalis ja samamoodi lihtsamalt läks eelmine nädal poolfinaal TalTechi vastu, siis tegelikult said kõik ikkagi selle platsi kogemus ära, sellepärast, et turniirid täitsid eesmärki. Näha oli, et ega see Selver ka ei tulnud ainult võidu peale mängima. Neil oli ikkagi nii Andresel kui ka siis Raineril välja mõeldud oma mingisugune plaan, keda kuidas nad tahavad mängitada ja katsetada. Ja ma ei ütleks, et nüüd Albert või Märt, kes on parem, kes on heas seisus, kes on halvas seisus. Selge on see, et koondise meestel mingi hetk võib tulla natuke väsimuse foon peale. Kui me vaatame näiteks Pärnu meeskonda, siis seal joonistus väga selgelt välja, et kolm lätlast olid heas vormis ja eestlased ei olnud eelkõige just füüsiliselt nii heas vormis. Aga ajalugu näitab, et kuu pärast koondise mehed võivad kukkuda natuke auku omadega, võib-olla olla mitte nii teravad ja need mehed, kes koondisest puhkasid, need jällegi siis asemele tõusta. Ma küsin ühe spetsiifilise küsimuse. Poolfinaalis Maaülikooli vastu, teil oli vastas meeskonna pool väljakul statistik ja Mikk Kesküla, kes no, teeb iga nädal teie meeskonnale statistikat, et kas sinul peatreener oligi esimene nagu ülesanne see, et kuidas nüüd teha nii, et see libero kõikidele teie rünnakutele käsi alla ei saaks? No see libero ei saa neid käsi alla juba sellepärast, et ega ta nii hea libero nüüd ka ei ole. Oidu ta mängis teistri liiga. Aga kui tõsisemalt rääkida, siis ei viimasel turniiril ega nädal varem ei tegelenud me taktikalise osaga võrkpallist väga palju. Ehk kogu see taktikaline pool või mingisugune süsteemne pool puudutas ainult meie enda mängu. Et see, kuidas vastased meie mängu lugesid või kes kus kaitses istus või keda blokeeris, siis sellele ei pööranud me üldse rõhku. Me tahtsime oma süsteemid, oma asjad toimima saada, läbi katsetada ja ütleme nii, et vastaste põhjalikumad analüüsid, taktikalised plaanid, need jäävad ikkagi sellest aega, kui me hakkame mängima punktide peale. Aleks Saaremaa sai siin nädal aega tagasi vigastada. Mis seisus nüüd see mees on? Aleksiga peaks olema praegu plaan selline, et homme läheb ta operatsioonile oma näpuga. Et väike sõrm on ikkagi piisavalt puru, et tema tulevast võrkpallikarjääri silmas pidades siis on mõistlik ära opereerida, korda teha. Pärast ta ootab teda kolm nädalat kipsi, nädal kaks rahu ja siis saab ta uuesti hakata treenima meiega. Mis Aleksil juhtus üldse? Aleksil läks näp Selveri mängus katki. Aga kuidas või mil moel? Seda las kommenteerib Aleks ise. Selge, mul vaatan siis Selveri mehed kuidagi muigavad. Ma täpselt ei tea kõiki asju ilmselgelt, aga... Ei peagi kõike teadma, selge, aga ma ütlen sulle, et kindlasti ma saan selle lõpuks teada, aga lihtsalt kuulajatel jääb siis ütleme praegu oma sellise mõttevarale. See on tere äl ka minu poolt, aga see on meil tänase mängu küsimus, et mis juhtus Aleksi sõrmega? Ma arvan, et teigi vastus on see, et kaitki läks. Jaa, aga Alar, veel sinu siis osa lõpetuseks, ma küsin päris ausalt, kuidas on olla peatreener, sa oled aastaid olnud abitreener statistik erinevates võistkondadest Eestis välismaal koondise tasandil, klubi tasandil, kuivõrd erinev ikkagi see peatreeneri roll on ja kas sa tunned sellist selget vastutust ka, et siin on ikkagi midagi muud sul hetkel õlul või? Kindlasti tunnen suuremat vastutust ja minu pea on pakul ja nüüd ma võib-olla mõistan natuke paremini, eelkõige siis avokeelt Andrei Ojametsa, kui nemad on olnud peatreenerina. Ja kui Andrei on mulle vahest öelnud, et näed, et mõtted on otsas, et mäng ei suju, ka pärast Selverile kaotatud mängu ma mõtlesin ka, et kuidas me nii kehvad saame olla. Et trenn seda just kui ei näidanud, aga pärast vaatasin mängu video pealt ära, üks pall põrkas natuke õnnelikult siia teine sinna ja asja ei olnud üldse nii hull. Kas... Eks ma harjun sellega, ikkagi algaja treener. Ja loodame, et võistkond läheb järjest paremaks ja ka mina lähen järjest paremaks. Kas Alari Jõesar on sul juba öelnud, et kui tänavusel aastal kolme tiitlit ei tule, et siis see jääb su ainsaks aastaks või kuidas teil seal omavahelised sellised suhted on Tartu klubis? Omavahelised suhted Tartu klubis on meil kõikide vahel väga head, aga kohustus pole peale pandud, teist pidi on täiesti selge, et Tartu mingisuguse tiitli järele iga aasta läheb ka sel aastal. Kas näpude vahel jääb või ei jää, seda näitab juba lähen tulevik.
ja laupäeval siis juba minnakse uuesti vastamisi Selveriga, aga nüüd juba ametlikus mängus Grade 24 meistriliiga hooaeg algab, kell 5 mäng Audentases on siis lahti minemas. Alar võib öelda, et see mäng on ikkagi juba selline, kus võit on ilmselt väga oluline, et me ei tea, mis siin tänavune hooaeg üldse toob, näiteks välismaal on, ma tean, naistel Prantsusmaal vist on nii, et põhiturniir ongi kogu hooaeg, playoffi ei tulegi, et siin vist peab ikkagi esimesest mängust peale neid mänge hakkama tõsiselt võtma. No, ega tõsiselt me oleme kõiki võtnud. Kontrollturniiril sõltumata tulemusest mina ütlesin ka meestele, et me läheme ikkagi mängu võitma. Ükskõik, kuna me kuna või kelle vastu me platsile läheme, kaotada me ei taha. Eesmärk on mängu võit. Võibolla on lihtsalt teised eesmärgid, mingisugused mängulised, mis on tähtsamad. Ma ei tähtsustaks seda avamängu nüüd kindlasti üle, sest et kvaliteeti nii Selveril kui Big Mangal on, et seda näitasid meie omavaheliste mängude mõningad pallivahetused, kus oli tegelikult päris ilusat võrkpalli juba näha. Aga teiselt poolt ei saa nüüd eeldada seda, et hooaja esimeses mängus mõlemad näitavad oma parimat kõrgeklassilist võrkpalli. Eks see kompamine ikkagi käib, võidu peale lähevad mõlemad, aga üle tähtsustama ma hooaja esimest mängu nüüd ei hakkaks. Ja täiesti lõpetuseks, kas Tartu meeskonna treeningutel kuulatakse rohkem Alar Rikbergi või Rait Rikbergi? Sõltuvalt kumb sellest kumb lähemal on. Kui me ikkagi teeme vastuvõtu trenne ja Raidul on ümber ühel poolt üks vastuvõtja, teisel poolt teine vastuvõtja ja mina juhendan samal ajal teisel pool servijaid mehi, siis on üsna loomulik, et nad kuulavad Rait Rikbergi sellest rohkem. Hästi. Aga üldiselt ei ole mul meestele midagi etteheita ja kuulavad ja järgivad ilusti ja teevad treenist tublisti tööd. Alar, suur tänu sulle, et sa olid nõus meiega siin viivuks liituma. Palju edu Tartu meeskonnale algavaks hooajaks ja laupäevaseks mänguks Selveriga. Tervitused teile ja olge tublid. Ja nüüd siis tuleme tagasi siia Mantamaja stuudiosse oma juttudega. Rene ja Andres, millised järeldused Selveri meeskond sellest laupäevasest finaalist võis teha? Jaa, ega tegelikult meil ka oli teada ennem, et mängib ütleme niimoodi Pärnu vastu siis võibolla selline koosseis, kes on juba siin sellest Tallinna turniirist nagu rohkem kokku mänginud ja kindlasti tahtsime proovida Pärnu vastu kui uue võistkonna vastu üks kindlalt, et mõlemad mängu me läksime samamoodi, et võitma lihtsalt oli eelnevalt juba teada, et kes laupäeval mängivad täismängu ära, need enam pühapäeval ei mängi, et olenemata sellest, et kas me oleme finaalis või mitte. Ja selge on see, et hetkel tegeleme, nagu ka Alar ütles nende poole pealt, enda asjadega, et mõned üksed pisiksed detailid, mida vastased on eelnevad aastad või nende lemmik mingid suunad, lihtsalt nagu mainiti või räägiti, aga põhifookus on ikkagi enda mängul ja selle nädala jooksul siis hakkame juba tegelema rohkem vastasega ka, et eks siin nädalavahetusel kindlasti saabki nagu rohkem see nagu siis see pool rohkem ütleme siis fooni, et kui oma mäng hakkab toimima juba normaalselt, siis saab nagu keskenduda sellele, et mis see vastane teeb ja nende mängu lõhkuma, aga selge on see, et esimesed mängud on rohkem enda mängu käima saamine ja mitte võibolla nii detailidesse langemine, et mis see vastane teeb. Rene, kas on läinud sellele mängu juba tuntuvalt paremaks siin nädalasse? Mingil määral ma arvan küll, et reedane poolfinaal Pärnumast oli päris tip-top, ma arvan, üldpildi järgi. Endiselt on kindlasti seda võibolla mingis mõttes liiga lihtsalt pilvedesse tõusmist, et esimene game kõik sujus, teine game mõtlesime, et nii ongi ja siis tõmmati kohe vesi peale, et kolmas neljas game jällegi meie kontrolli all ja siis võit nagu tänu sellele Pärnu üle ja kuidagi, ma ei tea, ma vaevalt seda ma ei usu, et laupäevas finaali niimoodi mind, et pilvedes, et pigem seal oli seda, et jah, pudru ja kapsad meie poolt kindlasti, et oli vaja ka soomlases sidemängel esiteks juba oma mänguminutid täis saada, et ta on ka natukene selline ebaõnne sõdur siin vahepeal olnud, oli ka ju tema nädalaega nii-öelda kodurežiimil haigusetõttu, et eks jah, võibolla mingisugune suhtumine mulle kõrvalt nagu ei sobinud, et võibolla hakkategi liiga palju nagu sinna poole vaatama, kui nagu mäng ei sujund, aga selge on see, et tänasel päeval meil ei ole
võistkonnas ühtegi mees, kes võiks nagu hakata kellegi teise käest midagi ekstra nõudma, et pigem tuleks nagu peeglisse vaadata ja natukene see kuidagi lõhkus selle meie mängu nagu eriti alguses ära, et sellist mehelikust võibolla oli natukene puudu laupäeval, et sõike poisilik nagu natukene, ma ei tea, kuidagi solvumine või massitamine, et noh, see ongi selles mõttes see normaalne tänasel päeval meie võistkonnas ole, et ma ütlesin ka seda juba alguses, et sellest poiste võistkonnast loodetavasti kevadeks saab noormeste vähemalt võistkond, et seal ei ole ainult võrkpallialased asjad, seal on ka see, et inimesena nii mõnigi ma usun, et saab küpsemaks ja tänu sellele tulevad ka asjad pallipeatsel paremini välja. Kus just mul meenub siin Tallinna Tehnikaülikooli võistkond seda juttu kuulata eelmisest hooajast või eelnevatest hooaegadest, et seal kohati meeskond mängis ka hästi, aga siis keegi, kellelgi üks tõsta natuke ebaõnnestus, seal läks ründajate ja kohe sidemängijal nii-öelda eri laine peale ja see mäng oli kadunud, et see on vist väga oluline võrkpallis, et sa ei hakka tõesti solvuma kellegi peale. Loomulikult, ega ma ütlesin ju ka kas eelmine saade, et see teetüü mure on see, et seal ei sellistel hetkedel ei ole seda vanemat mängijat platsi peal, kes korrale kutsuks neid noori, et nii ongi, jah, see on, ise loomustab väga palju noorte meeste sellist mängu, et noh, ise ennastki võin ju meenutada samamoodi, et kõik nagu sujus ja siis oli mingi üks moment, täiesti tühine moment mängu käiku arvestades, aga see lõi rütmist nii välja, et ei suutnud enam tagasi tulla, et eks see tuleb ajaga, tuleb kogemustega, et aga kui sul on ümber inimesed mängijad, kes suudavad sulle mõista anda, kuidas sellistes olukordades käituda, siis sa lihtsalt tuled sellega kiiremini toime. Sest ega kui nüüd neid, ütleme, kahe turniiri neid finaale võrrelda, siis kui Alar siin nagu ütles, et nemad mängisid just kui nagu väga halvasti, noh, et siis vaatas üle, et ei olnudki nii väga halvasti see, ütleme, Tallinnas peetud finaal, et ma kui ikkagi pigem selle poole, et Tartu mängis suhteliselt stabiilselt, mõlemad mängud nagu suht sarnaselt, aga suur vahe tuligi sellest, et meie ise Tallinnas mängisime väga väikeste nii-öelda vigadega selle finaali ja olime väga hästi mängus sees, et tulime väga rasketest momentidest välja, siis Tartus olles me pigem kui mingi viga tuli, siis me nagu selline lumepalli efekt tekis, et näod läksid mossi natukene ja sidemängiga kohe ei leitud klappi, siis tehti veel nagu vigu otsa ja see on see koht, kus me nagu üritame järgmised korrad kindlasti nagu vältida seda, et sellist asja ei tuleks ja pigem ongi see, et me ise mängisime selle Tartus finaali tunduvalt kehvemini lihtsalt, et selles mõttes kaks erinevat nädala vahetust ja eks siit on nagu pigem nagu meie poolt rohkem õppida. Ma ütleks ühe asja veel kõikidele noorvõrkpalluritele ja vanadele võrkpalluritele, et ma olen täiesti kindel, võin panna raha selle peale, et kui teie võistkonnas oleb mängija eksib, siis ta ei tee seda meelega, et sa ei saa vaadata seda mängija poole ja öelda, et kuhu sa tõstad need, et ta ei tee seda meelega, et need on kõik sportlikud situatsioonid, need on kõik olukorrad, mis juhtuvad väljakul ja Rene ütles sellest väga õigesti, et minul on sama mõte, et kui mängija, kes teeb 100% kõik asjad ise hästi, kui on olemas selline mängija, siis ta võib hakata teiste käest küsima, et kuulge mehed, et tavai, et pange ka nüüd natukene juurde, et muidu ma siin üksi möllan. Aga üldiselt sellised mängijaid ei ole, et ja võrkpall on võistkondlik mäng, nii et keegi kellegile meelega alba tõstet või alba vastuvõttu ei anna. Plus sidemängija on selles suhtes alati tule all, et kui ta annab tõste, ütleme, nelja peale, siis see vend, kes pidi kahe või ühe pealt ründama, mõtleb, et miks tema ei saanud, see vend, kes pidi temposse minema, mõtleb, miks tema ei saanud, see vend, kes kuue pealt pidi tulema, mõtleb, et miks tema ei saanud, et kui seal nagu kõik ainult solvuksid, siis seda tulekski midagi välja, et peab vist aru saama nendest olukordadest ka, kuhu sidemängija on olukorra tõttu alati sisse mätsitud. No vast nii lihtsustatult ei ole, et kui sa tõstet ei saa, siis sa oled kohe... No kui sa ei saa mitu tõstet järjest, eks? No jah, ole, nagu seal juba tekib jah siis juba suurema nagu valikuseast, et kui juba pikemalt ei saa ja kuskilt ei toimi ja nii edasi, et ehk selliseid mängijaid on ka, kes arvavad, et kogu aeg peaks temale tõstma, et aga nagu sidemängija töö ongi see, et siis paika panna, et ei oleks ka sellised üldse arvamusi tekiks, et üks on see, kes juhib seda asja ja teised jälgivad seda, nii et...
Kui me nüüd räägime vigastatud olukord, vigastatud meeste olukorrast, siis kas Kristo Kollo enne poolfinaali Pärnuga seal soojendusel vist väänas hüppeliigese välja, kuidas tema seis on täna, on ta juba treenis kaasa enda? Ei, ta tegi natukene jõusaalis liiga enda sääremarjale. Ah, nii, ja ei midagi tõsist, et ta juba täna seal hommikuses treenis ka kergelt juba hüppas ja eile ka tegi juba, et see oli siuke, jah, et lihtsalt tekis siuke krambi eelne olukord ja tasus mitte rohkem edasi teha, sest sealt oleks juba järgnenud kindlasti nagu mingi väiksem vigastus, et aga selle vältimiseks võtsime kohe nagu tuurid maha, sest oli näha, et jalalihas oli kergelt üle koormuses. Ja. See on see, kui inimestel on lihased, vaata. Mul lihast ei ole, mul ei ole vigastus, mul on nüüd tip top. Tein juhu saalis ja mängin. Kui sa pükse jalast räägata, jah. Ja. Sinna nii, kui ma pükse aga hakka ära võtma, sinna kui jäga hästi. Ma hakkasin vaatama, kus Olegil ja Vetsias Lahvil selle finaalis hakkas viltumine. Mul oli juba Hanno Pevkurist pani ühe video ülesselt soojendusest, kus sina lõid, ma ei tea, kummale sellise servi, et nad ei saanudki kätte seda. Et sealt kadus enesekindlus äraimiselt meestele, kui sina neile need rasked servi lõid. No ma olen seal soojendusel on mingi 30%, et ma juurde hakka väntama, muidu neil lähebki tuju ära kohe enne mängu. Selge. Homme kolmapäeval on siis liigade pressikonverents aset leidmas ja nädalavahetusel tõesti esimene mäng kohe, esimesest voorust siis kõige põnevam mäng Selver kodus mängima Tartuga. Mis on veel tänaseks teada on see, et laupäeval alustavad hooaega ka Pärnu ja Taldeks siis omavahelise mänguga, aga teada on nüüd siis veel ka see, et Saarema ei mängi lätlastega, vaid läheb Leetu ja seal see siis ainsa klubiga oma esimese vooru mängu peab ära. Ja järgmise nädalal vist eestlased lätlaste jooga vastamise ei olnudki plaanis minna, nii et järgmine nädal saab ka ilust ära mängida, aga see, mis saab siis edasi siin 2-3 nädala pärast, see on kõik veel natukene lahti tänasel päeval. Kas Selveri poolel ikkagi Rene tuleb esindama teie võistkond, Andres? Ei teagi või? Ei tule. Kes siis saadetakse? Kas Nuut tuleb kohe siin nagu pressikal ka põhis väljakule nii-öelda? Miks Nuut? Ei noh, et üks diagonaal ei tule, siis teine. Raadik. Raadik või? No, ma arvan küll, jah. Ongi nii, jah? Ma arvan küll. Meil olid, jah, mitteametlikult kapteni valimised enne nädal, et sai see pusetükka lõpuks paika. Mis tähendab mitteametlikult kapteni valimised? No, et... Sõnaõigust ei antud. ei antud kellegi. Sellele, kes valiti, sellele sõnaõigust ei antud. Teil on siis Rajan kapteni, kes on abikapten? Ei ole, see on vastavalt sellele, kes mängus on. Jaa, sellest võtub. Ja kuna Andrus väga tihti siin kontrollmängudes väljakul ei olnud, siis selgub kõik väljakul pärasel. Sellepärast ei olnud väga siin valikut, et vaatasime üle, kes kõige paremini sobiks ja kontrollturniiridel oligi nüüd Raadik oli ja kapten, aga enne seda oli juba klassikaline valik, et see sidemängija, kes platsile läks või oli nii-öelda siis kapten. Selge, aga meie võtame siit ette tänase saate viimase teema. Saate viimane osa, enne kui tuleme siin nii-öelda planeeritud teemade juurde, Rivo, sul ei midagi ikkagi südamele. Minul ei jäänud, sul ei ütlemata lihtsalt. et rääkisime siin selle nädala mängudest, et Selver mängib siis Bigpangaga kodus Audentese spordiaalis kell 5 postimeest ülekanne ja Pärnu mängib kell 3 kodus Taltekiga ja ka sellest on postimeest ülekanne, nii et vaadake kindlasti ja kes saab, et minge saali, et mõlemast mängust ma kujutan ette, tuleb väga-väga põnev andmine. Jah, arvestades seda, et noh, nagu Avo ise ka ütles, et ei olnud päris rahul sellega, mis näoga need mehed olid, kui ta sealt Lätis tagasi tuli, et siis mine tea, et kas nüüd on väga suurt imet saanud teha selle nädalakesega, aga jah, loodame, et tulevad mõlemad põnevamad lahingud ja. Ja kuna Daniel Massiel ikkagi Milanos ei saanud minna ja Taldekil on diagonaali vaja, kui sa pakkusid küll, jah? Jaa, ma kusjuures, ma sellegest küüsin WhatsAppi kaudu, et kuidas tal see Itaalia värk oli, et miks tal ikkagi minemata ei tuli tõesti välja, et paberite klist ei saanudki terve augusti kuu jooksul neid asju paika ja lõpuks võeti üks teine brasiillane sinna teiseks diagonaaliks. Siis ma ütlesin talle seda siin pool naljaga, et aga meil sul vanas klubis Taldekis on üks hea diagonaal praegu puudu, aga ta vastas muidugi väga viisakalt sedasi, et jaa, et Taldek on tore ja minule tähtis klubi, aga ega ma sealt otsest vastust ei saanud, kas ta ühenduses on olnud, aga oleks küll äge, kui ikkagi üks kogenud brasiillane sinna teetüüs või Taldeki mängima tuleks.
nojah , vaata , ootame ära , et kui talle mingeid muid pakkumisi kuskilt ei tule väga , siis võtame , no Milano või TalTech , see on üks-ühele põhimõtteliselt . jah , noh jah , eks siis see on üsna selles suhtes keeruline valik , jah . praegu ta ilmselt ongi natuke pilvedes võib-olla ka , et arvab , et peaks olema Milano mees ja siis noh , mingisugune TalTech siin hetkel väga pinget ei paku , aga kuu aja pärast võib kõik muutuda . jaa , ja pluss siis , kui ta tuleb , kus ta ikkagi tuleb , TalTech ja hakkab kaotama Selverile , Pärnule , Saaremaale , Tartule , et siis ilmselt tuleb pilvedest väga kiiresti alla . Sirel , mul lööb maha seda praegu . TalTech ei ole nii halb võistkond . aga kui Marcel tuleks juurde , sa arvaks , et nad oleksid medali konkurentsis ? mina , ma natuke kahtlen , et ma arvan , et see läheb ikkagi nurkadest , jääb puudu praegu seda rammu . Noh , medali konkurents on teine asi , aga ma arvan , et ikkagi seesama , mis me siin rääkisime ka , et kui neil oleks üks enam-vähem korralik diagonaal , siis nad kindlasti osutaks kõvemat vastupanu , jah . no sellega ma olen nõus , see on lihtne . kui neil tuleb mees juurde , siis nad mõnda kontrollturniiri mängisid reede Saaremaaga ja ma ütlen ausalt , ma laupäeval küsisin saarlastelt , et kas statistikat saaks , et teeks uudise , Märt Paljusalu , Saaremaa statistik , ütles , et tal on nädalavahetus vaba ja et küsigu mujalt ja küsisin Hannes Sepalt , ütles , et esmaspäeval võib-olla saaks siis kätte , aga no ma ütlesin , et ma kolm päeva hiljem enam uudist ei hakka tegema kontrollmängust , et natuke jäi nagu see asi lahtiseks . Noh , see on ka väga huvitav suhtumine nagu Eesti võrkpalliklubide poolt , et kõik tahavad hirmsalt sponsoreid ja hirmsalt kajastust ja siis , kui küsitakse sinu käest üsna lihtsat asja , kui raske on seda tegelikult saata , et palju see su päevast siis aega võtab , on ju , kas või Märt Pajusalu , seal on küll 10 minutit , et ärge siis rääkige , et keegi ei kirjuta või keegi ei taha midagi teha , et kui te ise nagu vastu ei taha anda , siis ei ole mõtet viriseda ka . ma just ütlen nii palju , et võib-olla minu viga on see , et ma oleks pidanud enne mängu ütlema , et mul see huvi on , et ma tahaks pärast mängustatistikat võib-olla , ma oleks pidanud reede õhtu reageerima , et aga noh , võib-olla küll jah , aga minu mõte on ikkagi see , et kui me tahame teha niinimetatud ühte asja , mida teeme meie siin , üritame suruda ja klubid ka , et siis peaks ikkagi mingisugune koostöövõimalus ka olema , et sul on jumala õige , et mis 4 päeva hiljem uudist , 3 päeva hiljem uudist , sellel on mõtet teha lihtsalt . jah , et seda ju sellise paberi selle nii-öelda võiks ju juba siis ise panna Facebooki , et üles , et kas või keegi korjab korjab või siis saata välja pressiteade umbes , midagi sellist . aga siin on üks võimalus , võib-olla Saaremaa kaotas selle mängu 0-3 ja Jan Solovjov no jah , aga siis lõi platsi puhtaks lihtsalt . siis oleks TalTech teinud ise uudise . Uku Rummi oleks õhtul 10:00 mulle helistanud võib-olla , et kuule , nüüd on lood nii , et pane arvuti tööle . mul on üks hea lugu sulle . isegi pilt on olemas . väike anekdoot oleks kindlasti lõppu tulnud . tervitame siin TalTechi meeskonda ja tõesti , nali naljaks , loodame , et nad selle ühe diagonaali omale juurde leiavad ja et see mees oleks hea , sest tõesti väga tahaks , et see viies klubi ka ikkagi Eesti liigas oleks selline , kes saab vastu ja saab hästi vastu teistele neljale , et meil ei ole mitte mingit vaenu TalTechi vastu . Aga nüüd siis tänase saate viimase teema juurde , võtsin siin sellise natukene vaba teema , öelge päris ausalt , kui tähtis on ühe võrkpalluri jaoks see , et läbisaamine antud klubi peatreeneriga on hea , kas ütleme , Rene , üks suurepärane mängija teeb hea hooaja hoolimata sellest , kes on pukis , kui ta väljakule pääseb , siis ta on tema ise ja mängib igal juhul hästi või sõltub see väga palju treenerist ? Tead , see ei ole üldse nii lihtne teema , kui pealtnäha tundub , et eks mingil määral on oluline , et see suhe mängija ja treeneri vahel kindlasti ei pea olema selline sõprussuhe ja nad ei pea olema väljaspool platsi väga nagu lähedased . aga selge on see , et nad peavad ikkagi koos ühtemoodi asju nägema ja ühte asja ajama selles suhtes , et ega mängijad on ka ikkagi erinevad , mõni on juba võib-olla selline mängija , kes on läbi tule ja vee nii-öelda käinud ja teda nagu on raske mõjutada või noh , teda ütleme siis maakeel öeldes ei kotigi nii väga , eks , kes seal nagu pukis on , et aga vastupidiselt mõne noore mängija puhul on see ülioluline , et sealt veel mingit enesekindlust ammutada , mõnega on vaja lihtsalt suhelda , et ütleme , hea treener tunnetab selle ära , et hea treeneri omaduste hulk on minu arvates see kommunikatsiooni pool on ülioluline ja selline inimeste tundmine , et kuidas ühele või teisele nagu läheneda , et jaa , ta võib olla ülioluline , samas ta ei pruugi , et noh , see sõltub väga-väga paljudest asjadest ikkagi . Andres , sul oli üks markantne seik vist sellel teemal ühest välishooajast . jaa , ei , ma tahtsin ka seda lisada , et eks treener , ütleme hea treener ongi natukene nagu psühholoog ka , et ega võib-olla sa ei pruugigi panna teda võib-olla tehniliselt nii palju või arendada teda edasi või kõiki neid mänguplaane nagu selgeks teha või mängima panna , aga puhtalt see , et ka
igal mängil on kindlasti mingid omad sellised füüsilised või muud sellised kuidas ma ütlen, eeldused ja kuidas sa suudad teda seda mängima panna või temast maksimumi võtta, et jah, mul on selline üks hea näide, et kus tegelikult trenni kvaliteet ja kõik selline nagu ei kannatanud absoluutselt mingit kriitikat, et oli see Belgia hooaeg ja seal oli treener, noh, ma ei oskagi öelda, kuidas saab niimoodi treeneriks nimetadagi, enne, aga tema on selline vaated ja see oli lihtsalt nii absurd vahepeal, et... Kas ta oli ise mängi olnud siis vähem? Ta on ise mängi olnud, jah, ta on ise side mängi olnud ja noh, näiteks minulegi üks selline hea õppetund oli see, et tema lihtsalt nõudis, et kõik tõstud oleksid hüppelt, et pole vahet, kus kohas see pall on, pead hüppama ja ongi kõik. Noh, niisugused nagu väiksed detailid, aga ja ei luban näiteks peale trenni ise või enne trenni nagu palle võtta ja sellised, et tema, see, mis tema teeb, on ainuke ja õige ja kõik ekstra, mis sa teed, on see, et kas siis minu trennid ei sobi sulle. Yeah. Et sellise stiilis, et lõpp kokkuvõttes oli see niimoodi, et juba enne poolt aastat olid ega mehed ei austanud seda asja ja ma arvan, et selles mõttes oli kõige toredam aasta, et võistkonna kaaslased oma vahel tekis selline keeme, et siia maani veel vahepeal jutustatakse ja noh, praegu võid küsida Sauli Sinkoneni käest, et me see hooaeg oli, kus oli tõesti mängijad oma vahel olid nagu nii head sõbrad ja toetasid ja mingid tülisid nagu ei olnud, et sa võisid kurjemalt kellegile öelda, aga keegi nagu ei solvunud, sellepärast, et said aru, et noh, et mul tuleb tugi sealt külje pealt, et see oli selline huvitav nagu aasta ja kus nägid, et tegelikult keegi ei astunud sammu edasi, pigem nagu sammu tagasi, aga tänu sellele, et me üksteist nagu toetasime nii palju kui võimalik, siis meil tegelikult see lõpptulemus oli isegi nagu hea. Nii et see tekis hea keeme eelkõige sellest, et... Jah, sa nägid, et pingilt nagu mingit abi ei tule, et sealt tuleb nagu ainult negatiivselt, et siis suudeti nagu need, kes väljakul olid või väljakul kõrval olid, need vahetusmehed või siis nende poolt said nagu mingit abi, et sa usaldasidki enda tiimikaaslast, mitte enam treenerit. Nii, aga Rivo, sina oled nüüd tänaseks meil mitmed aastad on Venema koondises treener. Inimlikul tasandil on selge see, et kõigi meestega, kõigi mängijatega ei saagi treeneril selline väga isiklik läbisaamine olla perfektne, inimesed on erinevad kõiki klappi oma vahel. Kuidas sinul on see olukord olnud? Kas on ka sellised äärmuslikke näiteid tekkinud, kus sinul ja ütleme siis Venema koondise peatreeneril mingi mängijaga ei tekigi sellist läbisaamist ja te saadate teda minema või peate kardinaalselt mingeid muudatusi tegema? Selliseid ei ole olnud, et minema kedagi saadeta, igal mängijal on ju oma väärtus ja millegi pärast on nad sinna koondisse võetud, et ega me päris mingit suvalise kuskilt ei võta ka, et me ei peagi läbi saama. Osad mängijatega on nii, et osad mängijad tulevad trenni ja teevad trenni ära, kuulavad, täidavad oma ülesandeid, me üritame neid aidata nii palju kui võimalik, nemad võtavad vastu nii palju kui nad võtavad, et ega keegi sundida ei saa lõpuks on, et sa nüüd kui sa nüüd seda asja ära ei õpi või tegema ei hakka, siis noh, rannavõrkpallis on see, et see lõppkokkuvõttes on see sinu tulemus, mis kannatab. Meie proovime aidata võistkonda ja mängijat. Osadega on nii, et osad teevad nagu lihtsalt tööd, osadega saame paremini läbi, osadega ma teenist mängimas või mingit asja vabadel päevadel on. See täiesti nii on, aga minu, nagu päevalõpus minu arvamus on see, et treener peaks töötama võistkonna heaks, mitte vastupidi. Et võistkond teeb tulemuse, mis on treenerile kasulik ja treener peaks töötama nagu võistkonna heaks ja tänu sellele võiks ka treener, noh, mitte nüüd üritada kõigiga läbi saada, aga vähemalt mõista seda, et miks need osad mehed nagu on sellised teistmoodi ja mitte hakata peale suruma mingisuguseid ulmeliselt oma asju, sest me ei saa võtta kõik ühte moodi, noh, me näeme väga hästi, meil on 8 mängijat on ju, ja kui me Olegile saime panna nagu ühe servi vastuvõttu tehnika, siis me teisele mängile lihtsalt ei saa seda sama panna, sest ta lihtsalt ei suuda teha seda. Temale peab lähenema teistmoodi natukene. Oleg on selline, kellega sa saad rääkida, et noh, et mida sa seal tunned, kuidas sul see käte liikumine ja keha liikumine on, ta saab aru, teise mäng ei saa, sest ta ei saa aru tegelikult ise, mida ta teeb. Ja siis sa peadki leidma selle nagu siukse vahe ja üritama neid suunata, et meie töötab, mina töötan võistkonna heaks, mina töötan võistkonna jaoks. Aga palju sul sellised emotsionaalseid jutuajamisi on mängijatega, et keegi ütlebki sulle, et näed, et ei see, mis me teeme, on vale või et ei, mul ei tulegi see välja,
ja sina pead siis kuidagi suutma seal vahel kõike organiseerida nii, et jääks rahu, mitte ei tule no seda. Me oleme suutnud kokku leppida mingit asjadega, mida mina näen nagu kõrvalt, mida võiks teha, mida võiks proovida, mis võibolla mängi jaoks on algul ebamugavad on ju. Siis me oleme suutnud nendega kokku leppida selle, et me mingi aja proovime, sest me saame alati tagasi minna vana juurde ja vaadata sealt mingit uut asja või siis vahepeal tuleb välja mingi teine situatsioon, kus me saame aru, et tegelikult, nagu ütleme sama servi vastu, et tema jaoks on see mugavam ja tal tuleb see paremini välja. Et me oleme suutnud siiamaani kokku leppida selle, et me proovime mingi aja, sest üks asi, mis minu jaoks kui treeneri jaoks on üks ajuvabamaid ja üks rumalamaid väljendeid üldse profisportlase poolt, on see, et ma ei oska või ma ei saa seda teha, mitte ma ei saa, vaid ma ei oska, mulle ei tule välja. Ja eriti seda siis, kui sa oled kolm korda proovinud, on, ja siis aga mulle ei tule välja, ma ei oska seda. Kui sa võrkpalli hakkasid, kui sa oled mänginud 10 aastat võrkpalli, siis ei saa öelda, ma ei oska alt söötu. No kuidas, see ei ole võimalik. On, ja siis me nagu üritamegi, et, aga et siis kui ta ei oska, et siis õpime ära. Ja siis me üritame kokku leppida mingi aja, siis vaatame selle aja jooksul, kui tõesti nagu paremaks ei lähe, kui sa ise ei tunne, et paremaks läheb, siis teeme, vaatame mingisuguse muu variandi. Nüüd Rene, tuleme selle juurde, mida Rivo siin mainis, et treener ikkagi peaks töötama võistkonna heaks, mitte vastupidi. Sina oled mänginud väga suurtes klubides, toome jälle need suured klubid ka nimepidi, et Trentino, Belhatov, Maasseik. Seal on, ma eeldan, väga kõrge egoga nii treenerid kui ka väga paljud mängijad. Kas seal tuleb sellist ikkagi omavahelist võimuvõitlust ette, ütleme, iga kuiselt, iga nädalaselt? Tuli ette, jah. Tuli, jätame nüüd Maasekki välja. Ta ikka ei ole päris Belhatov või Trentino, et seal oli asjad natukene teistmoodi demokraatlikumad kindlasti, et Trentinos oli küll, jah. Ma ise läksin sama teadmisega, et Angelo Lorenzetti, kes on endiselt seal peatreener, on üks maailma nagu parimaid ja ootused, lootused olid väga suured, et teatud mõttes ma tunnistan aust, et ma pettusin, et just see nii-öelda inimlik pool ma ei saanud nagu lõpune aru, et mida ta nagu täpselt nagu mõtleb, et ta oli selline mees, kellele meeldis jubedalt filosofeerida, me istusime, tegime tunniajaseid jutuajamisi väga tihti, rääkisime laevadest rongidest aala läbi lilleda, kuidagi ta üritas jõuda oma nagu pointini. Kogu võistkonnaga või ainult sinuga? Ei, kogu võistkonnaga, et siukseid jutuajamisi oli hästi palju. Aga siis, kui tal nagu ei olnud aega, kui oli näiteks mängusituatsioon ja oli vaja mingisuguseid kiireid otsuseid teha vastavalt olukorrale, siis ta oli väga tihti peale hädas, et kas mingid vahetused, mingisugused taktikalised, mingid asjad, mida on vaja korrigeerida jooksu pealt, no need asjad nagu olid kuidagi natukene jäid vajaka, ütleme siis nii. Ja samamoodi ka trenni osas jäid mingid küsimused õhku näiteks, et kui oli 2,5 tundi trenni, siis 2,5 tundi tehti täis, et jube palju oli sellist kellavaatamist, et mitte seda, et kuidas see trenni kvaliteet parasega on või kuidas on meeste füüsised, et noh, meeletu arv inimesi, mis käis igapäevaselt füüsolaua pealt läbi, sest lihtsalt kõigil oli probleemid, et jah, okei, tippude tippus tehakse tööd väga-väga palju, aga noh, päeva lõpuks ju tegelikult võiks eesmärk olla see, et mees on nagu terve ja valmis endast 100% andma, et see oli nagu siis see pool, jah, ja Belhatovis oli ka teistmoodi, et seal ju sellel aastal oli parasegu MM, mille Poola teatavasti siis võitis ja noh, ega sealt nii mõnigi mees tuli ka päris sirge seljaga tagasi, noh, loomulikult arusaadavatel põhjustel ka. Aga siis oligi Tallinn Roberto Piazza, kes mulle väga isiklikult meeldis. Kuigi ei saanud algusest kohe hästi läbi, te saite mingist hetkest, ma mäletan, paremini läbi. Jah, eks meil oli see keeruline, et mul isiklikult oli keeruline moment see, kui me seal rahulikult toimetasime alguses, noh, meil sai mina isiklikult vist, jah, me mängisime EM-kvalifikatsiooni üldse. Ja me saime sealt tulema juba kuskil septembri alguses, et MM läks pikemalt ja siis me ütleme poole võistkonnaga tegutsime oma pead selles, kõik nagu selles mõttes sujus ja oli tore, et kui see kaardivägis, et lõpuks MM-ilt tagasi jõudis, siis nagu lõi selle kaardipäki sassi ja selles mõttes võibolla mind ei võetud piisavalt tõsiselt ja ma tunnetasin seda nii mitte küll treeneri poolt, aga selle just selle gruppi poolt, et nad just olid võitnud ka tiitli ju Poolas, et selles mõttes ma olin natuke raskes situatsioonis, aga rääkides siis treeneri poolt jah, et ta seal ikkagi
täitsa nagu valimatult nagu peenestas, et tal ei olnud mitte mingit probleemi, et kui ikkagi trenni kvaliteet tema jaoks ei sobinud, siis ta ütles, et noh, sayonara, et näeme homme, siin ei ole midagi teha ja ta astus kaks korda ja poole tunni pealt trennisest välja. Siis ta ütles, et siin ei ole küll täna mõtet olla, et ta selles mõttes maailmameister selja külas pärit tema jaoks on vahet, et see oli päris kõva värk, jah. Et eks kindlasti tal olid kamad miinused, et samamoodi läks ta seal raksu näiteks oma enda selle staffiga nii-öelda, kellega ta seal koos oli, ta usaldas rohkem oma arste ja nii edasi, et Poolas selles mõttes sa pead olema väga selline paindlik ja hea nii-öelda poliitika mingis mõttes, et seal niimoodi prõmmida võib-olla ei ole väga lihtne, samas tõel au on see, mille kallalda prõmmis mitte kunagi tegelikult ei olnud tale vastu väidet anda, et pigem oligi see ego kohati ja noh, ütleme, noh, Belhatovit mingis mõttes ma kutsuks nagu jalgpalli mõistes Real Madrid, et seal selles mõttes jama käib päevast päeva. Minu küsimus on nüüd see, kui ta läkski poole tunni pealt trennist ära, esiteks, kas te mängisite edasi ilma peatreenerita, treenisite? Ei, ülikõva veel oli tegelikult see, et abitreeneriks oli sellel hetkel Mihail Vinjarski. Ja kuidas tema, noh, ta tegelikult oli ju väga paljudega koos mänginud nii koondises kui ka klubis, varasemalt tegelikult, kui ta veel mänge oli. Ja kui ma jäksin, siis Marius Vlasli oli see mees, kes hakkas seal prõmmima, kui peatsa välja astus, et no, mis mõttes, mis asi see siin nüüd siis on. Ja kuidas siis Vinjarski, kes tegelikult on Vlasliga ka väga hea sõber, läks sinna ja lihtsalt sõimas tal näo konkreetselt täis. Et sõber või mitte, aga kuidas ta nagu ikkagi seisis enda nii-öelda selle treeneri eest. Treeneri taga, jah, et see oli päris kõva, jah. Nii, aga järgmine päev, kas seda oli näha treeningul siis, et mehed olid teistmoodi ja see ütleme, see piatsa siis käik selline, see mõjus hästi ja seal oli oma tulemus? Mingil määral kindlasti, jah, aga mis mul jällegi ülimalt meeldis ka siis, kui mul endal oli temaga ütlusi seal trenni jooksul ja nii edasi. Treen sai läbi, probleemid jäid sinna, järgmine trenn, kõik unustatud, hakkasime jälle nullist peale, et selles mõttes ta oli nagu inimesena tugev ja kõva mees, et ei olnud mingit sellest solvumist ja mingit sellest ilulilu värke, et noh, meeste värk on probleemid, räägime ära ja siis lähme eluga edasi, et niimoodi mulle meeldib. Nii et temaga sulle iga juhul hea selline kogemus kokkuvõttes siis ja ei välista, et kui kunagi tekiks võimalus, siis me eiks peatsa käel uuesti. Oi, igatahes. Kahju lihtsalt, jah, et see hooaja lõpp selline oli nagu ta oli, et ma usun, et ma oleks võinud päris ilusad asju veel korda saata. Ma tuletan meelde, te mängisite, sina olid siis, kui Vlasli oli vigastatud, meistri liiga veerand finaalis ja said edasi pool finaali, eks ole? Just nii oli, jah. Peterburi seniidiga, jah, mängisime veerand finaali. See oli päris, jah, selles mõttes me lootsime, et loosist nemad vastu tulevad ja tulidki, et siin oli lihtne reisida, see mängustiil, nagu nende mängustiil meile sobis, selline venelaste siuke kõrge üles ja lõme jõuga, et tänapäeval suhteliselt keeruline tegelikult eriti Poola süsteemi vastu mängida, et sa võib-olla kolm korda oled üle bloki, aga kolm korda me puudume siin ka, mängime kaitse üles ja lõme vastu, et väga, väga põhjalikult taktikaliselt just valmistusime ja lõpuks jah, kuldses keimis võõrsil läksime edasi, et see oli päris jah, tore aeg. Kuldsest keimist juttu tuleb, siis peab ütlema, et täna meil kuldne keim on saamas vaikselt juba läbi ja Andres, ütleme Renega, te olete ikkagi saanud ilusti hakkama Raineriga, ei ole tekinud mingit muresid. Vaatame veel siin. Oeg on pikk, siin alles algus. Küll me siin saame ragistada ka. Aga vist öeldakse ka nii, et kes ikkagi üldse ei vaidle oma vahel või üldse mingid lahkarvamise terve hooaja jooksul ei teki, et nendel kuidagi ei ole ka see tegemine vist nii 100%-line kuidagi, et see vaidlemine käib ikkagi spordis ka asja juurde. Eks mingid hetked ikka pead nagu, noh, nii-öelda põlema minema, täpselt see ongi see, et eks igal ühel on võib-olla mingid erinevad arusaamad, aga kui sa teed nagu südamega, siis mingi piirini pead enda eest nagu väljas ka olema ja siis sealt see tekibki võib-olla mingi väike uus arutelu, võib-olla ka natukene keegi saab seal võib-olla pahaseks ja mida iganes, aga lõppkokkuvõttes on ikkagi see, et mehed vaataksid üksti selle otsa ja räägiksid selle asja ära ja lõpuks oleks ka argumentid, et miks. Ja kui sealt juba edasi, siis see on nagu loogiline protsessi osa.
saate lõppu ütlen ainult nii palju, et head kuulajad, me lülitame siia sellise uue väikese rubriigi sisse järgmist nädalast, et kuulaja küsimused, kellel on mingid huvitavad küsimusi meie saate nelikule või viisikule, siis andke sellest märku võrkpall 24 Facebookile sõnumite kaudu või info@võrkpall24.ee aadressile kirju saates ja tänase saate lõpusõna ma jätan hoopis Rival, ole ja ütle kuidagi nägemist kuulajatele. Nägemist. Ei, no mis, väga tore, et te kuulasite meie 70. Sõnju. Täna oli 71 juba. 71. Saadet siis ja eriti kohtume. USA-st. USA-st, Mountain View, linna, say hello to Mountain View, linna inimestele ja kohtume järgmisel nädalal. Väga tore oli teiega siin stuudios olla ja nagu ikka läks väga palavaks lõpuks. Super, nägemist. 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 Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis. Kuula tasku.delfi.ee. Mik, mik. Ega edu pole jänes, mis eest ära jookseb. Ärid on edukad, Hammerheadi majades.